Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí foila cúruttu Allah pakor beca beci cúkuriya. Hás gorí oinno zagattún aró kemor mazé dhoilla dhoilla vairas soler, gas soler. Héçe bútottu Allah taala añáráre basi basi cúni cúni en ekkán mojlisor mazé aijje, ze mojlissan hámaká añárar koumolla especial zoruri. Hé hotalla añára Allar hañsé beci cúkuriya gorí, bodda gorí hoi, alhamdulillah. Hiyar fore dhoilla bodhoilla zagattú, dhoilla bodhoilla ham sáriyoré, onára kimoti kimoti cómoire kurbani goríyoré, añárar mojlis ibár mazé aiccé de híyan olla RSD eskulor torfóttu beci cúkuriya. Foila cúruttu añár forisoigan dibolla sai. Añár nam óilde Muhammad Shaker, beci hissá maincé Mastor Shaker hoilé sine. Añí Bormar mazé Mongdur uttore Sórogo Zibil hoó de yíanot accílam, ziyánore Bormar mazé Daji hísabe buli hoitó. Hiyar fore ehón añára Biterir mazé kemp 13, Thenghali Biterir mazé así. Añí onorár moiddé aijja kessú hotá tuli dóribolla saiyum. Aijja eçé eto tokka manúic ókkol, onorá eçé kiyólla aiccó, ar fuain hontú aiccé. Eskul yián hontú cúru óiye? Bormattú Bangladecót aái baade endilla awain system, community based school, hoggwá mastore miliyóre fora de endilla eskul beci hom accíl. Ze zeddúr faijjí, ze zetará loi faiyí, héndilla fuain loiyóre añára zar zar boitta tete personal class ókkol añára goittám. Añí private class ibá cúru goijjí de 20 tarík November 2018. Yiántu añára duwá dino mastor loiyóre private eskul hoiyóre nam di eskul yiánoré cúru goijjílam. Hiyar fore aijja añára 13 tarík 6 mac 2025, cúkkurbar. Aijjar dinor mazé añárar eskulor mazé 11 over teachers, 200 over students. Ín hontú aiccé? Yiánor mazé zodi hoitó sailé, alhamdulillah, esób zagar mazé endilla awain system gorí eskul goitté foila first community-r manúic ókkolottu support dan beca beci zoruri. Añárattú eçé alada zaga nai, alada gór nai, zar gór talla beci kuta haitta, eçé fonná fora gorí tákibo. En zagar mazé añárar kissú kissú imam sáb, kissú kissú mazi ókkol, kissú kissú block-or leaders ókkol, kissú kissú murubbi ókkole añárar kúb beci support goijjé. Zendilla moktob, hefzahana, dhoóñr dhoóñr maincór gór ókkol, nize baze hocto bicto bordac goríyo, añárar kúb cúndor gorí alhamdulillah zaga diyé, aijja añára eddúr foijjonto eçé aiccí. Hiyar fore añára eskul yiánor mazé ki ki forai? Yián zodi onoráre bari gorí hoitó sai de óile, yiánor mazé zibá niki Myanmar new curriculum, zibá Bormar mazé follow gore, grade 1 lóti grade 12 foijjonto curriculum ibáre añára follow gorí. Hiyar fore additionally añára duwá subject add goijjí, uggwá óilde Rohingya language ar uggwá óilde Islamic studies. Añárattú uggwá uggwá subject olla specific uggwá uggwá mastor ól asé, ítara kúb cúndor gorí añára fona fora. Hiyar fore eskul yiánor rules. Fottí ekkán zagar mazé, góror mazé, madrasat, eskulot, duanot, ze honó zagar mazé kissú rules táka foré. Kanun táka foré, noóile dhoilla bodhoilla ói zagói de hétolla. Añára beggúnor mocora loiyóre, añára zehetu musolman, musolmanor zagat táki, musolmanor dórmo añára kobul goijjí, hétolla añára Islamor uore base gorí, eskul yián duniyabi fonná óileyo, añára Islamor uore base gorí kissú fuain sáindolla rules ókkol añára set up goijjí. Ek nomboror mazé añára Rohingya Society Development School hoó de yiánor mazé zodi uggwá fonná foróiya fua óile, fua híbattú hámaka fañs woktiya nomaz fora foribó. Dui nomboror mazé morot fuain óile tikka táka foribó, maiyafuain táke óile hísab táka foribó. Tin nombor, fottí din eskulor mazé uçá foribó. In case zodi uçí no fare de óile baf mattú hámaka hoó foribó. Eskulor mazé aibar cómot uniform loi aá foribó, hiyar fore eskulor ID card loi aá foribó. Hiyar fore ekzon loi arekzon loi aré kúb beci behétor word estemal gorá foribó. Zendilla añí Solimore dhaki, "E Solim, tore babaye dhaker," hé no, "Solim bái, tuáñre mastore dhaker." Yián mazé ekká kúb beci ador doiya muhábbot fuaindor dormiyanor mazé ó. Bóin óile Somira bóin tuáñre dhake. En hoiyaré word estemal gorá foribó eskulor bútore yó baire yó. Kelasor bútore gólibar cómot "Assalamu alaikum wa rahmatullah", zaibar cómot "Assalamu alaikum wa rahmatullah". Yar fore eskulor mazé, kelasor mazé, kelas gorar cómot mastor sábottu kissú fusár goríbolla saidde óile mastor sáb no hoiyaré át tulibo. Yar fore ekzone arekzonoré somman goríbo. Zodi bútore baire gólibolla saidde óile permission loibo. Añárar eçé zedún niki eskulor mazé fuain fonná foré, inor baf ókkolor uggwá group asé. Parents group hoiyóre nam di, híbar mazé fottí din ratiya, zaráttu screen touch mobile asé, itarattu hámaká sóbi diya foribó, ratiya fonná forer de híyan. Ar noóile tar fottí din sáza óibo. Eskulor thaimot, eskulor baire fan suñça bilkul bondó, ejazot nái. Yar fore kemor halot de hoto beci betal, hono ham sára, na eskulottu górot aiyér, otóba eskulottu górot zar, otóba górottu eskulot aiyér, otóba ma bafe hono ekkán hame di feçá de hín baade, hono wajá sára rastar mazé dahá no zaba. Rastar mazé zodi dikké gele hono mastor sóbi mari, teacher ókkolor gurufot tuli dibo, ar baade fua híbare sáza diya zaibo. Añára beggún ek ek farar decé tolla, ek ek zonor main monto, hattú hoddúr, haré hoddúr respect gora fore de yián no zani de tolla, añára beggún ek farar no de tolla, maincé ekzone arek zonoré buzite beci somoi lage de tolla, añára arekkán jinis add goijjí rules or mazé. Eskulor mazé añára zehetu fuain insán, añárattú dhoilla bodhoilla búl ókkol óibo, añára foricta no de hétolla, añárattú hámaká búl ókkol ó. Héndilla similarly fuaindottú yó. Eskulor mazé zodi fuain suain de ekzone arekzone kuttá gori diye de óile, direct ma baforé no hoiyóre nizor ustadoré hoa foribo. Ustadoré no hoiyóre zodi góror mazé hoó de óile, mastor loiyóre direct inform no gori ba contact no gori, tará tará ma baf bazi zagói, forborti dhoór ekkán forzai de zagói de hétolla. Añára edún fuaindor bútore nomás dua keéngori añára cek gorí hon hor hoótto foijjé. Añárar eçé mesal fañs mahaldar fuain nomás fore, fañs mahaldar fuain nomás fore de ér bútore añára eki mahaldattú uggúa uggúa fua lidar banai di. Ítarare uggúa uggúa háta diya giyé. For example, e mahaldattú añárar eçé 20 zon fuain fonná fore, 20 zon fuain hínor nam lidaror hátar mazé táibo. Lidar íba fañs woktiya nomás fore de endilla saiyóre diya za. Fojor, zuhur, asor, magrib, isha. Ín beggún aiccé de óile rait, ar noóile hára. Ín beggún eki section or mazé nizaibo, mastor sóbi hín tuliyóre group or mazé dibo. Fottí zone sóbi hín faibo. Section ot eçé mention goijjá asé, suppose Solimottu zuhuror nomás hára. Ítare tulibo mastor, kiyólla tui zuhuror nomás no foródde.